IFM News Police Report. Maipila ti kaso a grave threat ken frustrated murder iti agtawen 20 ket siyam a suspek iti pamaltog iti barangay 13 Magat Salamat iti syudad Tilawag. Kuna ni Police Captain Rojalyn Ibe panakangiwat iti PNP Lawag ket basar iti investigasyon da ket iti nagbalin na motibo ti krimen ket misunderstanding wenno saan na panagkikinaawatan na amuan nga iti pinaltugan ti suspek iti likod ti biktima ket nakainom daytoy. Ipila tayo sir to interest proceeding mapilaan iti suspect tayo sir iti frustrated murder ken grave threat sa iti suspect. Okay, ma'am, basar ti investigasyon adda kadi iti dating nga susik dagitoy nga agpadpada? Dito suspect tayo sir iti investigasyon tayo panang i-interview tayo kadagiti witnesses kan dagiti dumapay nga nakakita iti nga insidente sir. Iti sakbay iti insidente sir adda iti pasamak nga agstadsada iti suspect tayo kadagiti passersby ij ayan da no nga aginom sir. Okay, so nakainom ma'am detoy suspect When sir ta iti investigasyon tayo sakbay nga napasamak dito nga insidente sir ket naginom da iti may isang boarding house ket idi nalpas da nga naginom sir so deta dati agsadsada da kadagiti passers by ijay ket dati suspect biktima tayo sir anawaan na kuma dati suspect tayo sir niyam deta maten han nga nagpanawa dati suspect tayo itang pinaltugan na maten sa dati biktima tayo. Iti agdama ko na tinelya na pulisya ket agpapalaingin ti biktima iti nakaitarayan na nga ospital. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak! RMN.